Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang. Domh hoz dauh weic Giduc nyei kuv fienx diev kouv wuov deix mienh orn hnyouv. Yiem naaiv mbuo buatc aengx maaih diuc Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Jiex daaih yiem da'1 zaang, Tin-Hungh orn hnyouv weic mbuo yiem seix zaangc daav za'eix nyei jauv. Da'2 zaang, weic zoux dorngc wuov deix Giduc mienh duqv orn hnyouv nzuonx daaih. Da'3 zaang, weic Giduc maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx gong orn hnyouv. Ih zanc mbuo aengx daaih mangc Tin-Hungh orn hnyouv nyei jauv tengx Ziouv nyei mienh zanc-zanc haih duqv a'hneiv. Weic Giduc nyei kuv fienx diev kouv wuov deix mienh, Ziouv oix orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun haih jaa a'hneiv camv taux zungv zipv maiv hingh nyei. Hnangv Baulo gorngv, aengx jaa baengh orn camv jienv faaux. Jiex mingh da'1 yiemc, Baulo gorngv, Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc gong zoux, yie mbuo ziouc maiv namx hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo zoux maaih njang-laangc haic nyei gong, dongh baamh mienh maiv haih hnamv cuotv nyei kuv fienx nyei za'eix. Meih ganh mengh baeqc nyei fai? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz zoux naaiv maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx nyei gong? Ninh za'gengh korv-lienh mienh. Ziouv yietc liuz korv-lienh mbuo, maiv maaih hnoi nzengc, weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo za'gengh qiemx zuqc naaiv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zaah mangc, mbuo Giduc mienh caux naaiv lungh ndiev ziex nyungc buoqc zaangc maaih haaix norm dorngx maiv fih hnangv yietc deix. Mbuo buatc lungh ndiev ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv kungx maaih nduqc nyungc biux mengh yaac zoux cuotv daaih. Dongh funx longc jienv haic nyei se zoux, zoux, yaac zoux hnangv. Mv baac Giduc mienh zunh nyei kuv fienx se nzoih zunh fai ziangx aqv. Kuv fienx tengx mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh weic mbuo zuiz-mienh zoux ziangx mi'aqv. Weic naaiv mbuo ziouc oix zuqc sienx yaac kaux Giduc. Naaiv kungx benx nduqc nyungc za'eix, dongh haih tengx baamh mienh bieqc mingh taux Tin-Hungh wuov. Hnangv yiem Hipv^lu 11 zaang da'6 yiemc gorngv, Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Weic naaiv baamh gen buoqc zaangc nyei jauv njaaux doix ngaanc caux Giduc mienh se zuqc zoux nyei jauv. Maaih dauh baav Giduc mienh yaac njaaux gorngv, mbuo oix zuqc zoux fai ceix haaix nyungc weic bun Tin-Hungh zipv mbuo. Maaih deix mienh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ei jienv zoux taux duqv biei nyungc. Maaih deix gorngv, oix zuqc ei jienv siec nyungc leiz zoux. Yaac aengx maaih deix njaaux gorngv, oix zuqc ei jienv zoux taux gaux 10 diuh lingc. Maaih deix zunh mbuox mbuo oix zuqc maaih sienx fim, mv baac naaic nyungc sienx fim maiv zeiz sienx Ziouv Yesu Giduc. Mv baac kungx nyunc zipv gorngv, Ziouv Yesu za'gengh daic duqv 2000 hnyangx nyei dorngx jiex daaih mi'aqv. Naaiv mbuo oix zuqc hiuv oc. Se gorngv haaix dauh kungx sienx gorngv Yesu za'gengh daic mingh, mv baac maiv duqv sienx kaux Giduc nor, naaiv maiv tengx ninh haih duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, aengx nangh daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Dongh mbuo Giduc mienh sienx nyei caux lungh ndiev buoqc zaangc nyei jauv se maiv fih hnangv. Weic zuqc mbuo oix zuqc bungx hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux ziangx nyei gong. Zinh ndaangc Baulo yiem jiex leiz-latc nyei ga'ndiev maengx, ninh yiem oix zuqc zoux, zoux yaac zoux wuov nyungc leiz ga'ndiev maengx. Se hnangv haaix nor? Hnangv yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang da'5 yiemc, ninh gorngv, Yie cuotv seix daaih buangv 8 hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei hnangv. Ei gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc, yie se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Yie yaac jorm hnyouv haic, zungv zoux doqc hoic jiu-baang. Gorngv taux ei jienv leiz zoux, yie zoux horpc nzengc, maiv maaih dorngx daanh. Baulo za'gengh yiem leiz-latc nyei mienh. Ninh yaac hnamv jienv oix bangc leiz-latc ziouc longc qaqv zoux gan leiz-latc weic oix duqv njoux. Mv baac maaih hnoi yiem mingh Ndaa^matv^gatc jauv, ninh duqv buangh Ziouv Yesu, se dongh wuov dauh Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang da'9 yiemc, ninh cingx daaih gorngv, Yaac weic duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux, mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic yie sienx Giduc, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Baulo zuqc souv jienv yiem Yesu Giduc nyei nza'hmien wuov zanc, ninh ziouc hiuv gorngv, ninh zoux gan leiz-latc ndongc haaix longx, mv baac tengx maiv duqv ninh ganh. Naaic se maiv lamh longc yietc deix. Ninh zoux ei nzengc leiz-latc, mv baac maiv zoux bun ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh ziouc hiuv dingc ninh qiemx zuqc Giduc zoux weic baamh mienh nyei gong. Ninh hnangv naaiv jiez gorn benx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh maaih jiez gorn nyei hnoi. Se gorngv mbuo nyunc zipv naaiv kang zien leiz nor, naaiv se mbuo jiez gorn gan Giduc nyei hnoi. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Tin-Hungh se dongh hnamv korv-lienh baamh mienh haic wuov dauh Ziouv. Ninh ziouc paaiv Njoux Ziouv daaih tengx mbuo. Ih zanc mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh za'gengh longx haic, bun mbuo aengx muangx oc. Jiex mingh da'2 yiemc Baulo gorngv, Yie mbuo simv nqoi beih ndiev nyaiv haic nyei sic. Yie mbuo maiv zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh, yaac maiv aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Daaux nzuonx yie mbuo gorngv zien leiz mengh nyei, yaac dorng jienv Tin-Hungh oix zoux horpc zuangx mienh nyei hnyouv. M'nziex naaiv se Baulo dau caux ninh doix-dekc wuov deix mienh. Laaix ninh mbuo gorngv ninh beih ndiev zoux nyaiv haic nyei sic, zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh, gorngv jaav Tin-Hungh nyei waac weic ninh ganh haih duqv longx. M'nziex naaic ninh mbuo aengx daanh Baulo gorngv ninh pienx mienh camv gapv daaih weic dorh mingh tengx Ye^lu^saa^lem jiu-baang nyei ga'naanh nyei mienh nyei wuov deix nyaanh. Baulo dau ninh maiv zoux naaic deix sic. Ninh maiv dorh baamh mienh nyei wuonh zaang daaih zorpc jienv Ziouv nyei zien leiz njaaux, yaac dorng jienv Tin-Hungh zoux horpc zuangx mienh nyei hnyouv. Mbuo mouz dauh mienh yaac fih hnangv nyei, kungx oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc ziouc duqv njoux. Duqv njoux liuz, kuv fienx oix zuqc zanx yiem jienv mbuo nyei maengc. Oix zuqc simv nqoi beih ndiev nyaiv haic guv guaix nyei jauv nduov mienh. Naaic se mbuo zien-zien nyei sienx kaux Giduc weic mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei gong, yaac aengx bun ninh bieqc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun ninh aengx siang-ceix mbuo siang daaih. Giduc ganh njoux yaac tengx liuz mbuo. Mbuo horpc zuqc benx hnangv kuv fienx nyei wuom-ginv, haih zanc-zanc maaih kuv fienx liouc jienv mingh taux dauh dauh mienh, yaac mingh taux norm-norm dorngx. Mbuo oix zuqc muangx longx oc. Baulo hatc Giduc mienh, zunh kuv fienx nyei mienh, oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc guangc nqoi yiem hnyouv hnamv maiv horpc nyei sic, hnyouv hanc nyei, guv guaix nyei, bingx jienv hnamv oix nduov mienh nyei za'eix. Nyaiv haic nyei sic oix pienx mienh goiv waac, gorngv jaav nyei waac hoic mienh, maiv ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv zien waac, zaqc nyei waac, gorngv mengh nyei, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien laengz zoux horpc mienh nyei hnyouv. Giduc mienh nyei maengc maiv horpc zuqc beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx eix zoux nduov mienh zoux cuotv nyei sic, maiv horpc zuqc doix ngaanc caux mbuo zunh nyei kuv fienx. Mv baac zoux cuotv nyei sic oix zuqc benx Giduc ceng nyei jauv. Zeiz nyei, ih zanc mbuo corc maiv zeiz longx yaac dunh yunh nzengc nyei Giduc mienh. Mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo duqv mangc jiex daaih yiem 2 Ko^lin^to 2 zaang 17 yiemc, Baulo gorngv, ninh maiv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yienc zinh yienc nyaanh. Naaiv se gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei maengc. Oix zuqc zaah mangc mbuo ganh, weic haaix diuc mbuo oix zoux zingh ginx fai oix zunh doz. Mbuo zoux weic oix duqv haaix nyungc? Mbuo se za'gengh zoux hnamv haic mienh nyei lingh wuonh wuov nyungc Giduc mienh, fai hnamv taux haaix diuc? Yiem 1 Ko^lin^to 9 zaang 16 yiemc, Baulo ganh gorngv, Yie feix nyungc zungv oix zuqc zunh kuv fienx. Se gorngv maiv zunh nor, yie zungv oix zuqc kouv aqv. Mbuo zoux zingh ginx fai zunh doz wuov zanc, mbuo haih gorngv longx yaac horpc haic nyei leiz. Mv baac mbuo nyei maengc haih aengv cuotv doix ngaanc caux mbuo gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo oix zuqc weic naaiv longx-longx nyei zaah mangc ganh. Haih hnangv naaiv daux gaux duqv nyei fai gorngv, O Tin-Hungh aac, tov maiv dungx bun yie zunh gorngv meih nyei waac cuotv liuz yie nyei hnyouv haih hnamv duqv horpc nyei sic, caux yie haih longc Singx Lingh nyei qaqv zunh fai gorngv hnangv. Se gorngv maiv maaih naaiv deix i nyungc, mbuo ziouc maiv horpc zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv. Weic zuqc zunh kuv fienx nyei gong se maaih njang-laangc nyei gong, horpc zuqc benx gamh nziex nyei gong. Da'faanh mbuo oix zoux zunh, oix gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx, mv baac mbuo hnyouv maiv zingx, maiv siev jienv ganh nyei maengc, yaac maiv sienx wuonv Giduc, naaic se maiv lamh longc. Mbuo oix weic Giduc zoux zingh ginx nyei fai? Za'gengh zien nor, mbuo mouz dauh Giduc mienh weic Giduc zoux jienv zingh ginx nyei, se mbuo nyei maengc weic Giduc zoux zingh ginx fai doix-dekc Giduc nyei zingh ginx. Baulo yiem naaiv gorngv taux kuv fienx nyei gong, maiv zeiz gorngv taux zunh doz mienh wuov deix fai zoux haengh douh wuov deix hnangv. Mv baac gorngv taux dauh dauh Giduc mienh. Mouz dauh Giduc mienh nyei maengc oix zuqc donv taux ganh dauh mienh oix zoux Ziouv nyei gong, weic zoux kuv fienx nyei gong. Meih haih zoux haaix nyungc bun kuv fienx hiaangx jienv cuotv mingh? Weic kuv fienx zoux zingh ginx se Tin-Hungh ganh bun meih maaih zingh nyeic, haih lorz zinh lorz nyaanh. Meih haih longc meih lorz duqv daaih nyei zinh nyaanh tengx kuv fienx nyei gong hiaangx jienv mingh nyei. Fai meih zoux dauh jienh daux gaux nyei mienh, meih weic zunh doz mienh caux njaaux Ging-Sou nyei mienh daux gaux nyei fai? Meih yaac haih mingh lorz dongh ganh dauh mienh maiv haih bieqc lorz taux nyei mienh, weic zoux zingh ginx bun ninh muangx. Weic zuqc maaih ziex dauh mienh maiv oix muangx zunh doz mienh fai njaaux Ging-Sou nyei mienh gorngv nyei waac. Naaiv yiemc mienh ganh dauh maiv haih bieqc taux ninh mbuo. Mv baac meih haih mingh lorz ninh mbuo, yaac haih caux ninh mbuo jiu tong. Tin-Hungh heuc meih tengx zoux zingh ginx, naaiv se hlo haic nyei gong, bun mbuo mangc jiex mingh. 3 taux 4 yiemc, Baulo gorngv, Se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh zeix baamh gen daaih nzueic haic, mv baac laaix mbuo baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh, mingh muangx Saadaan nduov, lungh ndiev ziex nyungc nzueic haic nyei ga'naaiv cingx daaih zuqc baaic waaic nzengc. Taux ih jaax hnoi Saadaan m'daaih nduov mbuo baamh mienh baaix zaangc ninh. Ninh corc gunv jienv naaiv baamh gen, gunv jienv baamh mienh zoux nauc nyitc nyei sic, gunv jienv ziex norm guoqv gapv daaih nyei domh wuic. Ninh se ih jaax hnoi nyei zienh. Ninh zoux bun maiv sienx nyei mienh nyei hnyouv hmuangx mingh. Hnangv mbuo a'loc haiz mienh gorngv, ninh ziangh seix nyei haiz jiex kuv fienx, mv baac maiv bieqc hnyouv yietc deix, yaac buatc Giduc weic ninh maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo zanc-zanc haiz hnangv naaiv weic haaix diuc? Naaiv se Saadaan zoux bun mienh nyei hnyouv hmuangx mingh. Za'gengh zien nyei nor, zien leiz nyei njang ziux jienv nyei, mv baac Saadaan zoux bun ninh mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc. Hnangv yiem wuov Virginia nyei fai bung, wetv jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, ndau-ndiev mbeux, gong-mienh zuqc biopv jienv wuov kuotv lauh haic. Nqa'haav njoux ninh mbuo nyei mienh ziouc wetv taux ninh mbuo wuov, dorh hnaangx dorh wuom taux wuov, yaac ziux njang taux ninh mbuo. Mv baac maaih dauh lunx nyei gong-mienh mangc ziux jienv ninh mbuo njang haic wuov deix domh dang yaac gorngv, Weic haaix diuc ninh mbuo maiv koi zieqc douz? Naaiv haeqv haic yietc zungv gong-mienh ndau-ndiev mbeux wuov zanc, daanc zuqc ninh nyei m'zing maengh. Naaiv hnangv Saadaan doqc haic, zoux bun mbuo baamh mienh nyei m'zing maengh mingh, mangc maiv buatc kuv fienx yietc deix. Maaih mienh cingx daaih gorngv, Yiem Ging-Sou gu'nyuoz nyei yie maiv haih sienx, maiv hiuv weic haaix diuc, mv baac yie za'gengh maiv haih sienx. Naaiv se laaix haaix diuc? Maiv zeiz maaih haaix nyungc yiem Ging-Sou gu'nyuoz zoux bun mienh maiv haih sienx, se laaix maaih zuiz yiem mienh nyei hnyouv, dongh Ging-Sou gorngv taux nyei zuiz. Weic naaiv, mienh cingx daaih maiv oix sienx. Maiv zeiz Ging-Sou nyei waac bun ninh maiv oix sienx, mienh ganh nyei hnyouv nyei zuiz. Da'faanh mienh ei ninh ganh nyei zuiz nqemh jienv Tin-Hungh nyei waac nor, ziouc haih hoic zuqc ninh ganh. Mv baac da'faanh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Singx Lingh yaac oix bun ninh buatc taux Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv ninh ganh oix zuqc daaih taux yietc norm ziangh hoc zieqv duqv ninh se zuiz-mienh, qiemx zuqc Njoux Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh guangc nqoi ninh nyei zuiz, oix duqv njoux, ziouc nyiemc ninh nyei zuiz, koi hnyouv zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou ziouc benx njang haic ziux bieqc taux ninh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mouz dauh mienh maiv haih guaix Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo ganh oix zuqc mangc taux mbuo ganh nyei zuiz, yaac tov Tin-Hungh tengx bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei zien leiz. Yie oix gorngv taux Sir Isaac Newton, dongh lungh ndiev mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nyei m'jangc mienh. Ninh se yietc dauh guai haic nyei mienh. Maaih hnoi maaih dauh mienh mbuox ninh, Sir Isaac aac, yie maiv mengh baeqc meih yietc deix. Yie buatc meih sienx Ging-Sou nyei waac hnangv fu'jueiv nor. Yie longc qaqv hnangv meih nor sienx, mv baac yie zoux maiv duqv. Maaih ziex nyungc yiem wuov Ging-Sou gu'nyuoz maiv guen zuqc yie yietc deix. Yie maiv bieqc hnyouv yaac maiv haih sienx. Sir Isaac Newton dau ninh, Nzunc baav yie bieqc taux yie zoux gong wuov qongx gen, maaih ziangh hoc yie mungh ndongv gau. Yie oix qaqv diemv zieqc dang, mv baac nqopv dang daic wuov norm nqaaix corc nqopv jienv nyei. Yie qaqv huaax mingh huaax daaih oix diemv dang, yaac diemv maiv duqv. Zoux gau yie liemh zeih hnamv cuotv ziouc gaanv zorqv nqoi nqopv dang daic nyei nqaaix, yie ziouc haih diemv duqv zieqc dang aqv. Yie hnamv daaih nqopv zuqc meih wuov norm nqaaix se dongh meih hnamv haic nyei jauv nqopv jienv meih nyei hnyouv. Sir Isaac Newton dau naaiv deix waac bun cing yiem mienh nyei hnyouv baac baac maiv sienx Ging-Sou. Mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, koi hnyouv bun Singx Lingh biux mengh Ging-Sou nyei zien leiz, ziouc haih mangc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc haic nyei en, dongh ziux jienv njang yiem Giduc nyei hmien daaih taux mienh nyei maengc. Sir Isaac Newton maiv daan benx yietc dauh hoqc sou-nzaangc hlang nyei mienh, ninh yaac zoux dauh hlo haic nyei domh zunh doz mienh. Ninh porv mengh taux weic haaix diuc mienh maiv sienx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Saadaan zoux bun ninh mbuo nyei m'zing maengh mingh, weic maiv bun baamh mienh mangc duqv buatc kuv fienx nyei njang se Giduc, dongh biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Kuv fienx benx Giduc nyei njang-laangc, dongh baamh mienh ganh maiv oix buatc nyei njang-laangc. Maiv gunv hnangv haaix nor, mbuo Giduc mienh oix zuqc kaux Ziouv zunh kuv fienx, ziux Giduc nyei njang-laangc bieqc mingh taux mienh nyei maengc. Hnangv jiex mingh da'hmz yiemc Baulo gorngv, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Wuov zanc jaav nyei fin-saeng ceng ganh yaac ceng Janx-Gikc nyei wuonh zaang. Mv baac daanh Baulo gorngv, Baulo ceng-hlo. Baulo ziouc dau, ninh ganh maiv ceng-hlo, kungx ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx. Weic Giduc ninh yaac oix zoux hnangv ninh mbuo nyei bou nor. Ninh heuc Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, zoux maanc muotc nyei Ziouv. Hnangv jiex mingh da'10 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh oix bungx waac-maux, oix zuqc bungx waac-maux gorngv Ziouv zoux nyei sic. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'9 yiemc, Ziouv Yesu yaac gorngv, Filipv aah! Yie caux meih mbuo yiem lauh haic aqv. Meih corc maiv gaengh hiuv duqv yie fai? Haaix dauh buatc jiex yie, se buatc jiex Zaangc Diex. Hnangv naaiv meih weic haaix diuc gorngv, Tov bun yie buatc Zaangc Diex? Weic naaiv, mouz dauh Giduc mienh oix zuqc mangc jienv Giduc, dongh zoux Tin-Hungh daaih cuotv seix benx dauh baamh mienh. Mbuo cingx daaih haih mangc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Giduc se zoux dongh Baulo zunh kuv fienx nyei gorn. Baulo taaih Yesu Giduc zoux ninh nyei Tin-Hungh, zoux ninh ziangh maengc nyei Ziouv. Ninh ganh zoux nouh yaac zoux hnangv jiu-baang nyei bou. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac zunh Yesu Giduc zoux Ziouv. Aengx maaih kuv fienx nyei win-wangv oix daaih caux mbuo borngz. Zien-zien naaic dauh win-wangv se Saadaan. Ninh zoux bun baamh mienh nyei hnyouv hmuangx mingh, dangv jienv mbuo zunh kuv fienx nyei gong. Jiex mingh da'6 yiemc Baulo gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh, dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Yiem naaiv mbuo buatc hnangv Baulo aengx daaux nqaang mangc taux Tin-Hungh zeix lungh ndiev maanc muotc ga'naaiv. Ziouv heuc njang cuotv daaih wuov zanc, mbuo maiv hiuv zien-zien Tin-Hungh ziangh haaix zeix maanc muotc ga'naaiv. Mienh camv nyei sienx gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov se ndaangc Giduc daaih cuotv seix 44 hnyangx. Mv baac zien nyei nor, Tin-Hungh zeix maanc muotc wuov zanc, Tin-Hungh maiv duqv mbuox taux ninh zeix maanc muotc nyei ziangh hoc fai hnyangx-daauh. Tin-Hungh m'daaih yietc liuz ziangh jienv lauh haic aqv. Ziouv maiv zeiz zuov jienv buatc mbuo baamh mienh cuotv daaih, mv baac ninh zeix baamh mienh nqa'haav laai jiex. Yiem Tin Deic Douh da'1 zaang mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, hnangv Ging-Sou gorngv gomv jienv yiem wuom gu'nguaaic. Liuz Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Bun mbuo beiv mangc Tin Deic Douh da'1 zaang oc. Ih zanc yiem naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, Baulo yaac gorngv, Tin-Hungh heuc njang yiem hmuangx cuotv daaih, ziux bieqc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, weic bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang, haih hiuv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh hinc cuotv yiem Giduc nyei hmien nyei njang-laangc. Naaiv se hnangv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, yaac hnangv Singx Lingh gunv jienv baamh mienh nyei maengc. Singx Lingh oix yiem mienh nyei hnyouv zoux gong, tengx ninh hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac zipv Yesu Giduc zoux Ziouv. Jiex mingh da'7 yiemc, Baulo gorngv, Mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, bun cing hlo jiex nyei domh qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem yie mbuo daaih. Ko^lin^to Zingh jiu-baang nyei dauh baav mienh ceng baamh mienh nyei wuonh zaang taaih dauh baav mienh, mv baac Baulo gorngv ninh se kungx benx hnangv nie-ongx, Tin-Hungh nyei yietc nyungc jaa-sic. Ninh nyei maengc hnangv nie-ongx nor mau, hei haic, haih huv mbaaix waaic, maiv faaux duqv zoux Ziouv nyei kuv fienx nyei gong. Mv baac Tin-Hungh zorqv ninh nyei kuv fienx dapv jienv ninh mau haic nyei maengc, bun ninh buatc ninh ganh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mv baac Ziouv, Nernh Haic nyei Ziouv, ganh oix zoux. Naaiv se bun cing Tin-Hungh ganh haih njoux duqv baamh mienh. Bun mbuo beiv mangc Da'yietv Ko^lin^to da'2 zaang da'5 yiemc, da'3 zaang da'7 yiemc, Yo^han Sou da'2 zaang da'9 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'9 taux da'10 yiemc. Naaiv yiemc gorngv taux maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz. Naaiv joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz, haaix nyungc se jaaix nyei ga'naaiv. Naaiv benx maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx. Mbuo benx hnangv longc nie nanv daaih nyei jaa-sic, mv baac Tin-Hungh an jienv jaaix, gauh longx, gauh horpc zuqc taaih nyei kuv fienx yiem mbuo aiv haic nyei maengc. Gauh horpc zuqc taaih nyei kuv fienx se benx haaix dauh nyei kuv fienx? Baulo mbuox mbuo gorngv, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo zunh gorngv taux Giduc, Njoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx, yaac biux mengh mbuo zoux Giduc nyei nouh, weic Giduc fu-sux jiu-baang mienh. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv baamh mienh mau zoux haaix nyungc maiv cuotv. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc bun Giduc jaaix jiex nyei maengc bieqc daaih caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc haih buatc taux Tin-Hungh nyei domh en. Gorngv taux longc nie nanv daaih nyei jaa-sic fai nie-ongx, naaiv bun mbuo jangx taux Gi^nde^on yiem Domh Jien da'7 zaang wuov douc Ging-Sou. Gi^nde^on dorh 300 dauh baeng cuotv mingh caux gunv jienv wuov deix Mi^ndien Janx mborqv jaax, weic bungx nqoi Yiutai Mienh. Ninh mbuo cuotv mingh mborqv jaax wuov zanc, dauh dauh kungx maaih ngongh jorng, douc baav caux nie-mor. Ninh mbuo zorqv douc baav dapv jienv wuov nie-mor gu'nyuoz, weic bun douc baav aengv maiv duqv go. Ninh mbuo mborqv nie-mor wuov zanc, mborqv taux nie-mor tong, douc baav nyei njang ziouc haih ziux cuotv daaih. Ih jaax hnoi mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux, se oix zuqc zorqv nie-ongx mborqv tong mingh, njang cingx daaih haih ziux cuotv. Mbuo qiemx zuqc nie-ongx tong, weic haih bun njang ziux cuotv daaih. Baulo zoux Giduc nyei gong-zoh, ninh za'gengh hiuv gorngv weic Giduc diev kouv se hnangv haaix nor, weic zuqc ninh zanc-zanc weic kuv fienx buangh zuqc naanc zingh nyei jauv siem haic. Mienh muoz-doic aac, nie-ongx oix zuqc mbaaix tong ndaangc, njang cingx haih ziux cuotv. Tov Ziouv tengx mbuo haih buangv hnyouv oix hnangv Baulo nor zoux, tengx mbuo zanc-zanc zunh kuv fienx, yaac haih laengz siev jienv ganh nyei maengc weic kuv fienx nyei gong, tengx mbuo mingh taux mienh nyei gaengh ndaangc ngaengv gaengh weic oix buang mienh. Mbuo ganh yaac oix zuqc hnangv nie-ongx nor, laengz mau huv mbaaix ndaangc, tengx mbuo maaih hnyouv ei jienv Giduc zoux nyei nyungc zeiv haih zoux duqv. Tov Singx Lingh tengx mbuo dingc hnyouv gan jienv Giduc nyei zaux-mbiec mingh, Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc Baulo ninh za'gengh zuotc Giduc nyei nyungc zeiv zoux. Ninh maiv ceng ganh, maiv ceng ganh dauh zoux zingh ginx nyei waac, mv baac oix bun Giduc mienh gorngv nyei norm-norm zingh ginx waac weic bun Yesu Giduc duqv zipv njang-laangc. Jiex mingh da'8 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanh, mv baac maiv suei. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc maaih lamh hnamv nyei. Yiem naaiv Baulo beiv taux ninh ganh buangh nyei nyungc-nyungc sic, mv baac ninh corc haih borngz jienv zunh kuv fienx, maiv gunv maaih ziex nyungc weih gormx laanh jienv ninh, mv baac ninh ndongc haaix corc haih lorz Tin-Hungh nyei. Mbuo buatc duih domh mbiungc borngz jienv domh nziaaux-jieqv, mv baac ninh corc nzuonx taux biauv. Ninh haih jiex duqv mingh nyei weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mingh. Hnangv da'9 yiemc ninh gorngv, Zuqc mienh zoux doqc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie. Zuqc mborqv king, mv baac maiv daic. Baulo zuqc mienh zoux doqc, zuqc win-wangv zunc zorqv ninh nyei maengc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh, maiv bun win-wangv zunc duqv zaaix. Ninh zuqc wuonx jienv loh, mv baac ninh maiv bun mienh wuonx Tin-Hungh nyei kuv fienx, corc lorz jauv fiev Ziouv nyei waac cuotv mingh orn ziex dauh mienh nyei hnyouv. Ziex norm jiu-baang yaac duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx, hnangv ninh orn Fi^lipv^poi jiu-baang mienh. Yiem Fi^lipv^poi da'1 zaang 12 taux 13 yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv, yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh, weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng, caux yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv se weic Giduc yie cingx zuqc wuonx jienv. Maiv gunv zuqc wuonx jienv loh, mv baac Baulo corc haih gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh yiem. Ninh zuqc mborqv king, mv baac maiv daic. Naaiv gengh peix fuc haic. Zuqc win-wangv mborqv king mi'aqv, mv baac maiv gaengh taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, yaac maiv maaih haaix dauh hoic duqv zuqc ninh nyei maengc. Nzunc baav mbuo buatc hnangv Baulo suei mi'aqv. Buatc ninh za'gengh mau haic nyei mienh zeiz nyei fai? Mbuo buatc ninh mau haic, maaih baengc. Dauh baav gorngv ninh benx dauh waaic deix fangx nyei mienh. Ninh yaac oix zuqc caux camv dauh henv haic nyei win-wangv borngz. Ziouv Yesu ganh caux ninh yiem. Maiv gunv ninh zoux yietc dauh mau haic nyei mienh, ninh yaac haih zoux bun yietc norm domh ziuh hungh nyei guoqv, se Lomaa, ndanc dongz nzengc. Mbuo buatc maiv maaih haaix dauh haih borngz duqv hingh taux zunh Giduc nyei kuv fienx nyei gong. Liemh jiex daaih nyei jauv-louc zungv zoux bun mbuo buatc kuv fienx zorqv ziex norm hungh weic baaic mbaang nzengc. Mv baac Tin-Hungh tengx njoux ninh nyei gong-mienh, maiv guangc jiex ninh nyei gong-mienh yietc dangh. Meih caux yie mbuo yiem mienh camv, kungx oix ei jienv ganh nyei eix zoux nyei seix zeiv, yiem lorz leic zinh nyei seix, taaih mengh dauh mengh hoc nyei seix. Mienh ceng maaih pong-youv camv nyei lungh ndiev. Mv baac maaih mienh gorngv, mbuo oix mangc mienh nyei jaax se mangc gaax wuov dauh mienh maaih win-wangv ndongc haaix camv. Longc jienv nyei ninh se maaih haaix nyungc win-wangv, caux ninh benx win-wangv nyei mienh horpc zuqc benx ninh nyei win-wangv nyei fai? Ziouv Yesu yaac gorngv, da'faanh mbuo hnamv yaac oix gan jienv ninh mingh, baamh gen ziouc oix nzorng haic mbuo. Baulo maaih sienx fim caux zunh kuv fienx nyei win-wangv. Naaic deix win-wangv nzorng ninh, laaix ninh nyei sienx fim caux ninh zunh kuv fienx nyei gong. Mbuo ganh yaac maaih sienx Ging-Sou nyei win-wangv nyei. Hnangv da'10 yiemc Baulo gorngv, Yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic, hnangv Yesu zuqc daic nor. Yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv nyei. Mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 31 yiemc, Baulo haih gorngv, Ninh nyei hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Ninh se hnangv nyie jienv daic nyei jauv. Yiem Lomaa 8 zaang 36 yiemc, ninh fiev jienv gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Weic meih yie mbuo ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Mienh funx yie mbuo hnangv benx oix zuqc daix nyei ba'gi yungh nor. Baulo aengx fiev jienv yiem 1 Ko^lin^to 4 zaang 9 yiemc gorngv, Yie hnamv daaih Tin-Hungh bun yie mbuo gong-zoh yiem nqa'haav jiex, hnangv zuqc dingc zuiz dorng zuangx daix daic nyei mienh nor, weic bun yietc zungv fin-mienh caux baamh mienh mangc a'nziaauc. Mbuo Giduc mienh maiv horpc zuqc gamh nziex haaix nyungc kouv naanc. Ziouv Yesu gorngv da'faanh mbuo gan ninh, naaiv baamh gen oix nzorng mbuo. Naaiv bun cing ih zanc mbuo caux Giduc juangc yiem. Hnangv jiex mingh 11 yiemc Baulo gorngv, Yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zien nyei, mbuo mau jiex nyei ziangh hoc se dongh mbuo henv jiex wuov norm ziangh hoc aqv. Naaic se Tin-Hungh ganh oix zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv jiex mingh 12 taux 14 yiemc Baulo gorngv, Hnangv naaic daic nyei qaqv yiem yie mbuo gu'nyuoz zoux gong, mv baac bun mienh duqv ziangh jienv nyei qaqv yiem meih mbuo gu'nyuoz zoux gong. Yie mbuo maaih hnyouv sienx hnangv fiev jienv Ging-Sou wuov dauh gorngv nor. Ninh gorngv, Weic zuqc yie sienx, yie cingx daaih gorngv. Yie mbuo yaac sienx ziouc gorngv. Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc oc, weic zuqc naaiv se longc jienv haic nyei yietc norm dorngx. Baulo maiv funx daic nyei jauv, benx daic liuz ziouc liuz aqv. Ninh mangc jiex ndaangc taux daic nyei jauv mingh, oix duqv zipv fai oix duqv buangh haaix nyungc. Ninh funx daaih, daic se benx pou-tong nyei sic, dongh ninh zungv oix zuqc buangh nyei. Jiex mingh wuov zaang ninh oix gorngv taux ninh ndongc haaix a'hneiv dongh ninh duqv weic Giduc nyei kuv fienx daic. Yiem naaiv ninh gorngv, naaiv se benx caux Giduc juangc maengc ziangh jienv nyei maengc. Ninh gorngv, ninh weic baamh gen nyei nyungc-nyungc se dorngx daic mi'aqv, weic ninh caux ziangh jienv wuov dauh Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh dongh bun Giduc nangh daaih, oix bun mbuo aengx caux Giduc nangh daaih. 15 taux 16 yiemc, ninh aengx gorngv, Naaiv yietc zungv se weic bun meih mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei en ziouc mingh taux mienh camv, bun mienh jaa camv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh camv jaa taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv, maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Naaiv yiemc se mbuoqc horngh haic nyei yietc yiemc. Mbuo hnyangx-jeiv camv jienv daaih, mbuo nyei sin zaangc yaac manc-manc hnangv daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei en hlo jienv faaux, yaac hiuv Giduc camv jienv faaux. Mbuo nyei sin zaangc ih zanc gox jienv mingh, manc-manc mingh taux daic nyei hnoi. Mbuo buatc mbuo nyei sin hei haic zeiz nyei fai? Mbuo se zuov jienv Ziouv daaih tiuv mbuo benx siang-sin. Laengz zingh Ziouv, mbuo nyei sin zaangc jiez gorn hei yaac waaic jienv mingh. Mv baac yiem mbuo gu'nyuoz nyei maengc hnoi-hnoi siang yaac hiaangx jienv daaih. Bun mbuo aengx mangc jiex mingh 17 taux 18 yiemc, Baulo gorngv, Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Naaiv Baulo aengx maaih dorngx beiv, se ih zanc mbuo buangh nyei naanc zingh, maiv haih beiv caux nqa'haav mbuo oix duqv zipv nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, baamh gen zanc-zanc maaih ziex nyungc sic, za'gengh maaih sic camv haic. Mbuo yaac haiz aqc duqv ziangh. Mv baac mbuo dorh mingh beiv taux maaih norm hnoi mbuo oix duqv zipv nyei njang-laangc, naaiv mbuo beiv maiv duqv aqv. Mbuo buangh nyei naanc zingh ziouc hnangv buangh dangh baav faix fiuv sic hnangv. Maaih mienh cingx daaih gorngv, beiv liuz nor, se benx heng haic nyei naanc zingh. Aengx maaih dauh baav gorngv, mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc jiex mingh hnangv gorngv baac nyei gouv. Mbuo ziangh seix zaangc nyei maengc hnangv jiex mingh yietc muonz hnangv. Yiem Singx Nzung 90 zaang da'4 yiemc yaac gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Naaiv tengx mbuo oix zuqc maiv dungx mangc. Ih zanc mbuo mangc duqv buatc nyei, weic zuqc mangc duqv buatc nyei sic benx yiem dangh baav nyei ga'naaiv, mv baac mbuo mangc maiv buatc nyei se yietc liuz yiem. Ih zanc mbuo buatc mbuo yiem nyei deic-bung maaih camv nyungc goiv yienc. Mbuo hiuv duqv ziex dauh sienx duqv longx haic nyei Giduc mienh. Ih zanc ninh mbuo nzuonx seix leih mbuo mi'aqv. Lungh ndiev ziex nyungc goiv yienc mingh camv haic. Mangc duqv buatc nyei nyungc-nyungc tiuv jienv mingh. Naaiv bun cing mangc buatc nyei nyungc-nyungc maiv wuonv, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz maaih jaax-zinh, yietc liuz yiem, yaac hlo jienv faaux. Hnangv Ging-Sou gorngv, mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Cien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo zuov jienv dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov norm zingh. Mbuo hnamv haic mbuo yiem nyei deic-bung, mv baac ih zanc mbuo zuov jienv dongh Ziouv zeix daaih bun mbuo nyei. Naaiv se benx Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang, Baulo njaaux mbuo nyei waac.